35 декабры ӕмӕ 1 январы авиакомпани «Ютэйр»-ы цӕрджытӕ Мӕскуыйӕ Дзӕуджыхъӕумӕ нӕ тӕхдзысты. Уымӕй уӕлдай ма фыццӕгӕм, ӕртыккӕгӕм, фӕндзӕм ӕмӕ ӕвдӕм январы сӕ куыст бауромдзысты горӕтгӕрон районтӕм цӕуӕг поездтӕ дӕр. Бӕлцӕттӕн дзы сӕ бон ацӕуын нӕ уыдзӕн Беслӕнӕй Дзӕуджыхъӕумӕ, стӕй Беслӕнӕй Минводтӕм. Ахӕм уавӕр нырмӕ никуыма сӕвзӕрд. Уый Уый хыгъд адӕмӕн сӕ бон спайда кӕнын уыдзӕн дардмӕ цӕуӕг поездтӕй. Промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй бӕрӕгбӕтты бӕлцӕттӕ дзӕвгар фӕкъаддӕр вӕййынц, ӕмӕ уый ӕхцайы зиан ӕрхӕссы ӕфсӕнвӕндӕгты куыстуатӕн. Уыимӕ ма куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг адӕм фылдӕр пайда кӕнын райдыдтой сӕхи машинӕтӕй ӕмӕ таксийы лӕггӕдтӕй. Фыццӕгӕм, ӕртыккӕгӕм, фӕндзӕм ӕмӕ ӕвдӕм январы бӕлццӕтты бӕрц дзӕвгар фӕкъаддӕр вӕййы ӕмӕ уый тыххӕй уынаффӕ рахастам рейсытӕ айсыны тыххӕй. Уыцы хабар фехъусын кодтам нӕ разамындӕн ӕмӕ ацы аз поездтӕ цӕудзысты къаддӕр.